ngawe ho la justice. Ye mana wa retard za bari ndrini, ngapvo mwanamshe tsuwe pvala tsiku pviro hahe, mdzadze haho hakapara pvanu, e namna rongowa hatsoni pvwa manani handeya, e mwanamshe haho haniono harimwa e bisi, e namna nrongoza ne madharau yanifanyia. Ya Latwif, bule mndru mmaho relax, bule mndru mmaho relax, bule mndru mmaho repose, bule mndru mmaho yakentsi, bule mndru mmaho alemba hindru, bule mndru mmaho anemba madji, bule mndru mmaho ya repose. Pvala no, e masuala yandisa, mwanamshe haho ola ntsumwelewe namna yahe, ta bonne, mndru amba ti, mndru amba ti ni bonne sœur, tsidji mndru amba bonne sœur, ta bonne sœur, je sais pas là, ta bonne sœur, il m'a regardé dans le bus, ta bonne sœur, il m'a parlé, je sais pas, ta bonne sœur là, tsidji ndopvi ta bonne sœur, namna nangalia, hanangalia timare, madharau yanifanyia la ntsina hwelewa, le madharau yanifanyia la, je sais pas, le ta bonne sœur là, comment il a fait, tsidji ndopvi le bonne mère, le ta bonne mère, chérie, le bonne mère, bonne mère waho la, tsidji bonne mère, namna kahunrongoza, le wanangalia ta kadjani tsa manani, tsidji ndopvi, e mwana hakoza, pvanu hakandza rende dje hau kudja kapvo, ngodjo dwambilwa izo mahadisi, tsidje mwana hau, ye bibiro itrawa, ya Latwif, ye bibiro itrawa, yahe mwana, tsidjidje, udawe, laisse tranquille ton mari pour reposer la tête un peu. Mnyezi Mungu amba, litaskunu ilayha, litaskunu ilayha. Allô les femmes là, vous êtes là ? Vous êtes là ? Litaskunu ilayha. Oh les femmes là. Mais lazima wandru waume wado randza werihishimu. Oui, c'est vrai. Lazima wandru waume wamwandzani, wamhishimini, wamrespecteni. Oui, izo si uzamba hena usiku. Sha lazima ikana udiwaza rimwambieni pvanu zahanyu. Mtsidja untria bofu, sha lazima wandru waume pvauwarandza. Oui, izo si uzamba. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Tsidja udja untria, sheni mwana mshe adja ntria naye. Sha ngodjo wandru waume waloza ntsu zili bofu ndi. Oui, regarde votre leçon, votre devoir. Laisse le devoir des autres. Angalia haho devoir yaho ufanya. Eka mdrume kadjafanya yahe yado hundre madhambi yahe. Yatsi yahundre yahe, wewe utsihundre. Utsambe mdrume katsufanya devoir, pvaho kutsufanya, fanye zaho. Ngodjo uziswe zaho, eka ufanya. Yeye ngudjo uziswe zaho, usoni mwa Mnyezi Mungu kadjafanya. Mnyezi Mungu harambia harumwa hadisi al-Qudsi, ili ridjo undjia pvasa bo watukufu, ngaridjo ndjo harumwa ze deux choses, mana ze minutes sanga zendo zahise, ripveze rimwambieni, mana roho mwandisa, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harumwa hadisi al-Qudsi ukana, ya bna Adam, ebo mwanadamu, ya bna Adam, ebo mwanadamu, li alayka haqq, wa laka alayya haqq, fa in addayta haqqi addaytu haqqaka, wa in lam tuaddi haqqi addaytu haqqaka. Subhanallah. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambia harumwa hadisi al-Qudsi. Nidjo undjo harumwa ze ndrongoo mbili yandzo mdru azitrawe, yadjo hundra mwiso mwema. Ishele mdru adjo hundra mwiso mwema. Mnyezi Mungu hamba harumwa hadisi al-Qudsi, Mnyezi Mungu yariumba. Hamba ya bna Adam, ebo mwanadamu. خلقت السماوات والأرض ولم أعي بخلقهن. أفيعييني رغيف أسوقه إليك. Mnyezi Mungu hamba, ya bna Adam, ebo mwanadamu, li alayka haqq. Ngamina droit zahangu, ngamina haki zahangu, hosoni mwaho, lazima uzifanye. Tsina haki mbele yaho. Lazima ufanye haki yangu mi Mwenyezi Mungu. Wa li alayka haqq. Na wewe una haki mbele yangu. Mwanadamu ngawe na haki yahaho, mi ngamina haki. Ye haki yahaho, nihuruzukiye, nihunike santé, nihunike unono, nihunike djau. Haina wandza unihunike. Nihunike unono na mariziki, nihuruzukiye. Ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu, uniabudiye. Utsinishiriki na mndru, uniamini, utsishiriki na shitru, uniamini, uniabudiye, usome Kur'ani, uswali, ushile darasa, utowe swadaka, utowe zaka, ufanye zahangu, iyo haki. Mnyezi Mungu ngwambo. Fa in addayta haqqi, eka hutekeleza ye haki yahangu mi Mnyezi Mungu, utekeleza, usiniabudiya, addaytu haqqaka, nitsotekeleza haki yaho. Ngamdjo hunika ye mariziki, nihunike unono, santé, nihunike djau, nihunike djau. In addayta haqqi, eka utekeleze haki yahangu, nitsotekeleze haki yaho. Wa in lam tuaddi haqqi, eka kwatekeleza haki yangu mimi Allah, kutsinitsaha wavulikiya ntrongo zangu Allah nahuumba. Kutsitsaha wavulikiya ntrongo zangu. Kutsitsaha waniabudiya. Kutsitsaha waswali. Kutsitsaha Kur'ani. Kutsitsaha swadaka. Eka uharaya watekeleze haki yahangu. Ehe. Mnyezi Mungu hamba, addaytu haqqaka. Mimi ntsina urantsi e devoir yahangu. La ilaha illa Allah. Mimi ntsina urantsi e haki e yahaho. Mimi ntsina urantsi e haki e yahaho. Ngamdjo unike haki e yahaho. Eka uniabudia, ngamdjo unike haki yaho. Kudjaniabudia, ngamdjo unika ye haki yahaho. Eka kudjaniabudia, ngamdjo unika ye haki yahaho. Mi ntsina uziya, wende udjuwe bo mwanadamu. Niabudiye, utsiniabudiye, mi ntsina uziya, mi tsodo unike mariziki yaho. Watukufu, narindjo harimwa ze ndrongoo mbili zabaki. Djana rivumbuwa ze mbili, zabidi mndru yazitrawe, yatsidjo hundra mwiso mwi. Ngaridjo uvumbuwa ze mbili izo apvasa mndru yatsidjo hundra mwiso mwi. Ritsa rivumbuwa ze mbili, karina tsodjo mwando ni ritsopveza rambe ze mbili direct ko wakati apvo filmu ihisa. Eka mndru amba ufupveza utimizi ze ndrongoo zila, apvo filmu ihisa, eka chef de bande haulwaya, apvo filmu ihisa. Apvo mndru kadjuwe tsopveza ambe zila ndrongoo direct, apvo filmu ihisa. Sha mndru ndo hende darasa, wakati huzitriya, hudo zamba, huzitimizi bo watukufu. Hayizo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngamdjo unisamihi ili rindjiye harimwa ze ndrongoo mbili, sha narambe la ilaha illa Allah, narambe jalla jalalullah, narambe subhanallah. Wallahi, namdjo unisamihi le kalima ilo pvo nalivumbuwa pvasa. Mnyezi Mungu yamba ukana harimwa hadithi al-Qudsi, eka humwabudiya ngudjo unike riziki yaho. Eka kudja mwabudiya ngudjo hunika. Subhanallah al-azim. Ngudjo hunika, wende udjuwe. Basi wallahi, ngamdjo unisamihi harimwa mna kiso mtiti, ili ndjo harimwa les deux choses. Tsiparo mwambiyani usiku ka Mtrume Ibrahim hadjiliwa ni mdjeni, Mtrume Ibrahim hadjiliwa ni mdjeni, na Mtrume Ibrahim hadwandza wadjeni, hadwandza wadjeni, swafi Mtrume Ibrahim. Eka hadjiliwa ni mdjeni, yatsotsindza mbuzi, ya ugondza, umbe, hapishiya ye mdjeni, Mtrume Ibrahim alayhi salam. Basi usiku hata hadjiliwa ni malaika, hapiha, e malaika kwadjala, kadjaka udjuwa uka wala malaika, après ndapvo yakaudjuwa uka wala malaika pvo harohula, wakaudja wambushiriya uka ngudjo kauzaya, hauka Mtrume Ibrahim hazaya e mwana wa handani, Ismaila, Mtrume Ibrahim hakana 86 ans, subhanallah. E mwana wa handani Mtrume Ibrahim haka humzaya Ismaila, Mtrume Ibrahim hakana 86 ans, 86 ans. O wanazioni wasa wamba hakana 90 ans, nde mwana wa handani. Après haka udja zaye, yazaye Ishaqa, haka udja zaye Ishaqa na Sara. Sara hakana ndrongoo za 80 ans. Sara hakana 80 ans. Ibrahima hakana ndrongoo za 100 plus, 100 plus, 100 maha djana. Mnyezi Mungu utsina zimshindao, Jabbaru samawati wal ard. Mnyezi Mungu utsina zimshindao. Mnyezi Mungu mtukufu utsina zimshindao. Mwanamshe wa 80 ans, utsuzaya, yaka mwade, ho mbane madoktori wamwangala wamba uye kana paro zaya, nde mdrumshe Ibrahima Sara, hambilwa kana paro zaya, le dzao lifu, dzayo, pvale place ya uzaya, lifu. Apvo ngiyo hama nda pvasa tsu hambilwa ka mdru ende hambilwa kana uzaya, le dzao lahe lifu. Hambilwa kana uzaya, hawaswili 80 ans, 80 ans. E mdru mahasa waswili 100 ans plus. Hauka e mwana wa handani hamzaya hakana 86 ans. Subhanallah. 100 ans, na mwanamshe wa 80 ans. Basi malaika wambushiriya, hambilwa ngudjo kauzaya. Hambilwa ngudjo kauzaya. E malaika waharohula. Ibrahima alekeze nyama, ilekeza hoho, hawadja haliyo wadjeni. Wala Jibril, wala daika Jibril. Wala daika Mikail. Mtrume Ibrahima katsudju, ngufikiri wala mdjeni. Ngudjo, wala wadjeni wahadja visite, hapréparé mba indru wadje wale, la ilaha illallah. Hapréparé kwatsuhula, hashangaya. Hamba, inyi wandru hindri kamtsuhula? Imana mtsuhula za barindri? Qalu, wamba si malaika. Ha? Wayi daika Jibril. Ha? Wayi Mikail. Ha? Wayi fulani. Ha? Ewe, Mtrume Ibrahima hashangaya. Qalu, wamba ndrini? Inna nubashiruka. Rikaudja rihubushiriye, ribushiriye mdrumshe waho Sara, uka ngudjo kauzaya mwana, welala naye, ngudjo renge grossesse. Hayini sa udjo ulala naye apvasa, ngudjo renge grossesse yahe. Hayini wakati udjo ulala naye, basi mwana ngudjo ndjiya. Rikaudja rihufélicité, atsorenga grossesse bientôt apvasa. Wakati utsolala naye, atsoparisa grossesse. Ola, yaani, Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, فصكت عن وجهها وقالت أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Wola Sara hambiye malaika wala uka, ya Ibrahim, أألد, nitsozaya. أألد وأنا عجوز, na mi tsa mtru koko. Déjà tsi dépense 60. Déjà règles zangu zikomo, kapvatsi règles. Déjà tsi dépense 90, 70. Déjà ngamina 80 ans. Wona ka jeune ndjazaya, tsambilwa ntsina uzaya, wona ka jeune. Wambilwa tsitsozaya. Apvasa nilona 80 ans, أألد وأنا عجوز. Na mi tsa mtru mduhazi, وهذا بعلي, na woyi mtukufu wahangu. شيخا، هذا بعلي شيخا, ne mtukufu wahangu nge mndru mduhazi. Ishiya respect. Kadjamba ye mndru mbaye woyi, no. Kadjambe mndru wa ndevu woyi, no. Kadjambe mndru wa mvi woyi, no. Ishe namna sara ya hambe mastehi ne adabu. Kadjambe ye mndru mbaye wa santa ndedjo kauzaya. Ye mndru mbaye ya vere hawoyi ndedjo ka, no. Hambe ndrini, وهذا بعلي, yani بعلي سيدي, nde mtukufu wahangu. Ya Latwif. Hamba nde lulu yahangu, ya Latwif. Nde shewo shahangu, ya Latwif. Nde mwandziwa wahangu, nde mon amour, nde mdrume wahangu, mtukufu wahangu. Ngoshene mna sara hamba, kadjamba uka, hamba mi ngami mndru mduhazi. Bahi kadja subuti yambiye mdrume uka pvanu sa ngawe mndru mduhazi. Kadja subuti yambiye mdrume uka pvanu sa ngawe vieille. Kadja subuti yambiye mdrume uka pvanu sa ngawe vieux. Kadja subuti yambiye mdrume uka pvanu sa ngawe mndru mbaye. Hambe ndrini, وهذا بعلي شيخا. Ne mtukufu wahangu, hasa nge mndru mduhazi. Ngoshiyo, kadjamba ndisizo ka nge mndru mduhazi randzi, hatrenda mtukuza amba, وهذا بعلي. Na woyi nde mtukufu wahangu, hasa nge mndru mduhazi. Wanu, yaka uvumbua ka nge mndru mduhazi, hatrenda ndisa ze swifa ka, woyi nde mtukufu wahangu mdrume wahangu. Woyi nde lulu ndjema yahangu mdrume wahangu. شيخا, hasa nge mndru mduhazi. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله عليكم ورحمة الله عليكم، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد، إنه حميد مجيد. E malaika waka ureponde wambiya Sara, wambiya Sara, قالوا, e malaika wamba, أتعجبين من أمر الله. Usiona bizarre na ntrongo za Mola Allah. Usishangaya na ntrongo za Allah. Usiona bizarre, usishangaya na ntrongo za Allah. Ngo uziso utsozaya djedje, na uhulo mndru mduhazi, usiuzisa utsozaya djedje, na hwambilwa kuna uzaya, أتعجبين من أمر الله. Usiona bizarre, usishangaya na ntrongo za Mola Allah. رحمة الله, ze rehma za Mnyezi Mngu Allah, ze rehma za Allah, وبركاته, ne ze baraka za Mnyezi Mngu, عليكم. Msanga mninkiwao, msipara rehma za Allah, msipara baraka za Allah, عليكم أهل البيت, watru wa dago linu msipara rehma, pvasa inu Mungu asimvani rehma zahe. Eka ngwandzo afanye ntrongo iyo kaitsina tsidji incroyable, wala impossible, mbele ya Allahu كن فيكون، إنه حميد مجيد. Uwo nde mwinyi ufanya ze ndjema watru wako mhimidia. Uwo nde mtukufu ye ufanya izo yandzao sans limite. Pvatsina limite ye ufanya izo yandzao. حميد مجيد. Sara utsozaya. 80 ans utsozaya. لا إله إلا الله. يا رب العالمين. Mnyezi Mungu wanika Sara o uzade, yaka uzaya nge mndru mduhazi. Na hambilwa kana uzaya, djelo wanawashe, wadunga we darasa inu, no wanashe wako udunga ze darasa zinu, wadjo handza wazaye, ne ulona wana, ne ulona wandru washe, haina mndru yadjo handza azaye, djaaliya wazaye ya Rabbal Alamin. Djaaliya haina mndru wandzo yazaye, umnike bahati yo yazaye, eka hambilwa le dzao limenyeha, eka hambilwa kano paro zaya, eka hambilwa ze règles ziziya, eka hambilwa ngena kyste, eka hambilwa ngena fibrome, haina qualité yadjo hambilwa, رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. Wanike ze rehma zahaho, wanike ze baraka zahaho, wazidzumisa wazamba, رحمة الله وبركاته. Nde ze rehma zahaho ya Allah, nde ze baraka zahaho ya Allah, wezidzumisa yapvo. Yapvo iyo yo hambwa kun fayakun. رحمة الله وبركاته. يا الله، أنزل رحمتك وبركاتك على هؤلاء النسوة، وارزق لهن الأولاد والذرية، بنين وبنات. Mnyezi Mungu wanike wanawashe wanu, wadzadze wanu, haina djwandza zaye, mnike uzazi wa kheri na baraka ya Rabbal Alamin. Watukufu, pvala tsikandza ntimizi mna kiswa ya uka Mnyezi Mungu eka kudjatekeleza ze haki zahe kutsumuabudia, sha Mnyezi Mungu yeka rantsi ze haki zahaho, Mnyezi Mungu yehunike mariziki. Tsiwahi tsikandza nande mna kiswa wa Mtrume Ibrahima yadjilwa ni mdjeni, tsindjia tsamba eza Sara tsena, tsindjia tsamba ezi ndrwadji, ena ntimizi mna kiswa mtiti nakandza nimwambiyeni ulawana ne kiswa, bo kudjadiwaza bo fundi, na mdjadiwaza, ndo mana naka. Pvala tsikandza nindjie ze deux choses, nimwambiyeni ze ndrongo mbili, yandzo uzitrawe, ngamdjo zamba pvasa, sha raha nedja zamba, pvala tsikandza nitowe mna kiswa mtiti, wonesao ze rahma za Mungu kana, yehuruzukia, na pvala kutsumuabudia, na pvala ngofanyo nayi, Mnyezi Mungu amba ngudjo huruzukia, wende udjuwe, eka ufanye ya haho, eka ufanye devoir yaho, wende udjuwe. Eka kudjafanya, zayi Mungu ngudjo unike mariziki. Apvasa baki nda, wende udjuwe. Ayizo mdru natsofanye devoir yahe. Eka mdrumshe mdrume ngu utraité nayi, we fanye devoir yaho. Ngodjo enda walipvwa hosoni mwa Mungu. Fanyi zaho. Yeye yake mwi, we uke mwema. Sha utsambe nge mwi, pvaho uka mwi. Ngomfanyilo nayi, ba ngufanyilo nayi. Mtsike wanyu waili. Hini mdru natsofanye devoir yahe. Faites votre devoir. Ah oui, faites votre devoir. Fanye mba devoir yaho. Eza ayi kakadjafanya devoir yahe, yada hukumu la uzisiwa. Basi mna kiswa nakandza nimwambiyeni bo watukufu, ripveze rende haraka nimwambiyeni ze ndrongo mbili apvasa. Pvwadja mdru, yani majusi, mdru yado abudia mdro, na wabudia djuwa na mwezi. Djindru kafiri, laka wabudia mdro. Yeka tsu amini Mungu, kadjaka waamini uka Mungu ngeye, kadjaka waamini ndrongo za mitrume, sha harenge uka ye Mungu wahahe moro, yambwa majusi. Akaurenga uka Mungu wahe moro, ado abudia mdro na djuwa. Basi Mtrume Ibrahima pvo yaone mdjeni yahadja katsudjo kola mdro djindru kafiri kule abudiao mdro, hende halekeza, hapihe shahula shema shahahe, halekeza, halekeza shahula, harengeza namna mbuzi mwema halekeza, hadja muhantsa ndiso hula yenaye. Basi wola haliye mwati, ndiso hula mdjeni hale mbili, kati Mtrume Ibrahima ono kola mdru déjà pvasa hasa rudi, roho irudi, arenedje, emana izo Mtrume sallama nde yazamba, eka mdru adjilwa ni mdjeni, raha wedja nba mahadisi, mdru mnika mbe ndro hali, yazamba Mtrume sallama. E première chose, mdru mnika mbe ndro hali, nge udo amba mahadisi, uwo mdjeni, fatuze mdrumme waho, fatuze mdrumshe waho, eka wende watrende mdrumme ho dahoni, pveza ulekeze mbayo nde mdrumshe waho adje unde mbe ndro yale. Eka mdrumme wende watrende, lekeze mbayo nde mdrumme waho, mdrumshe waho adje unde mbayo. Eka mdrumshe wende ulo dahoni watrende, lekeze mbayo nde mdrumme waho yadje, adje unde nga mbayo, nde usilamu. Mbe ndro ya raha mwedja ndisa mahadisi, mdru nika mdru mbe ndro hali. C'est la première chose, yazamba Mtrume sallama, au kama qala. Première chose, eka pvwadja mdru dahoni, premier mbe ndro hali, mdru mnika mbe ndro hali. Utsimkazize débat. Ye mdzadze ngedje, ye mbaba ngedje, no. Nde kasali mba hindru. Mnike mba hindru, yatulize roho yahe, yavumwe, nge umwambiye ndrongo zasa tsena. Eka wende mdrumme nde ulo dahoni, e chéri waho ngudjo, besho amba chai na mba mkate. Tsumlekeziza. Utsidjuwe nisuka mi nde mdrumme, ha. Mdrumshe waho aroha nge hazini, ngawe dahoni bo mdrumme, tsofanya besho amba mkate, e chéri waho adje. Urenga mba mkate tsi bo chéri ule mba ya, utuliye roho, nge mdru amba zasa tsena. Kutsudjo piha, tsopiha mna hindru wa mafitsi, wa ndrabo, muhimu yatsotulize roho. Même kutsudjuwa, tsomlekeza mba ndrongo ya mafitsi. Watukufu, irepveze rendele. Basi wola Mtrume Ibrahima hamuzisa, ewe mdru hindri, we dini yaho, wola hamba mi majusi, hamba mi wabuda mdro. Mtrume Ibrahima ishiya, hopvenya le dzitso le, ntsi huone ne shahula shi, djuwa wendza. Pvanu ntsoka upishiya djindru kalibwashi. Pvanu ntsoka enda narenge mbuzi nihohe nipvise nilekeze. Nipishiye kalibwashi li abudiao mdro. Pvanu wabuda mdro, kudjamini Mungu. Dju, rantsi shahula shinu. Shihentsi, ho uona pvanu le dzitso linu, linu, bayi linu litsiwone. Dju. Mtrume Ibrahima mdungu, dju wendza. Dju kabisa, mtsu amini Mungu. Ani ntsudjuwe nyinyi mdjo fanya dje bo watukufu, eka ubala, ulekeza shahula shaho uono ke mdru ola mdru wa kheri, mdru mwema, mdru mdje, hudja humhaliya, ngo muhadisi zo bala. Udandzo mwambiye ka alhamdulillah, Mnyezi Mungu nde yarinike mariziki yanu. Ola mdru hambiyo ka she, utsinifumbule ndrongo za Mungu, ba mi ntsu amini. Hau hambiya, subhanallah, mdru hambiyo ka no, utsinifumbule ndrongo za Mungu, ba ntsu amini Mungu. Hahambiye hadisi, uka utsinifumbule ndrongo za Mungu, ba mi ntsu amini Mungu. Ha, kutsu amini Mungu? Ha, mi ntsu amini ndrongo za Mungu, djau, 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 hambiye ka katsu amini ndrongo za Mungu. Ha, udjo fanya dje Mtrume Ibrahima, udjo ameshiya. Hopvenya pvanu. No ubuwa le dzitso le. Eka. Djuwa wentsi shahula shinu. Djuwa wentsi shahula shinu. Udjuwa wentsi, wendza. C'est vrai, ça va, ni msomuzisa nyinyi mdjo fanya dje. Mtrume Ibrahima hanerve. Hamba dju, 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 wentsi shahula shangu mdjo shinika mdru adje. Kuna ushila, mdjo shinika mdru adje. Hule mbapvi wahala, neke nde mbapvi wahala uzao, neke nde mbapvi wahala, mbapvi watsuhula djuwa wendza. Nyinyi mdjo fanya, yadjo amba bofu. Ambi tsidjofanya izo mtrume Ibrahima yadjofanya, ngudjo tapari mwe djema. Yadjofanya izo mtrume Ibrahima yadjofanya, na tapari mwe djema, yandjulizo kabofu, mi tsidjofanya izo Ibrahima yafanya. Na neze mbiyo nkuu. Nido andzani mwambiyo ka alhamdulillah, Mungu yarinike mariziki yanu, yanambiyo ka katsu amini Mungu, katsu amini, ukabala Mungu hanika mariziki, katsu amini ndrongo za Mungu. Tsidjo mdégager tsena kabla ndo bila hata une minute bo fundi. Tsamba, djuha urentse shahula shinu. Djuha, ya, ntsi wono da hodi wono, ntsi wono. Ba hizo ndizo mtrume Ibrahima yafanya. Mtrume Ibrahima alayhi salamu, ili ridjo wambiani ze ndrongo mbili apvasa. Mtrume Ibrahima hatsomwambiyo ka ishiya. Ntsi huono da honi. Ne shahula isho kuna ushila. Nekende mbapvi wahala, nekende mbapvi wahala. Nekende mbapvi wahala, ntsina uhurapvisa, mbapvi wahala ne bako mbani, djuha wendza sha kudjelesha baki bana. Wala mdru adjuha ngwendzahe, Mnyezi Mungu hapara Mtrume Ibrahim, hamba ya Ibrahim, ya Ibrahim, عبدي يعبد النار 70 سنة ولا يعبدني وأنا أرزقه وأنت في لقمة عيش تطرده. Mnyezi Mungu hamba ya Ibrahim, ye mdrumwa hangu, nguabudiyo djuwa, 70 ans asaabudiya djuwa, katsuni amini, nami ndjaziye mariziki yahahe. Ye 70 ans yo ngutsoabudiya djuwa na mwezi, mimi nganimniko e mariziki yahahe. Nganimniko ye santé. Hayinu siku animniko mariziki. Ndjaparo mzililiye mariziki yahahe. Hauka Mnyezi Mungu tsi muumbu, yende udjuwe ka nguniabudiyo, katsuniabudiya, sha lazima nimnike mariziki, iyo nde haki yahahe hosoni mwangu, hauka mi Mnyezi Mungu mi nde namuumba, entsu ya kiyama iyo mdru ngondo yalipvwa ze ndjema yafanya, eka kadjafanya nde atrilwa mroni. Sha eka duniani, mi nganinikwe mdrumwa hangu, haukana iyo haki, namwambiya mdjo mnike mariziki yahahe, hayizo e mdrumwa hangu nguabudiyo mdro 70 ans, ndjamzililiye mariziki mtsomnika chaque jour. Wewe bo Mtrume Ibrahima, hasibabu ya mna isahani moja tu wa shahula, humdungu ye mdrumwa wahangu yatsile, ba hari katsuni abudiya, hari katsuni amini, humlisi shahula nusu kudjamtimiziza, ya Ibrahim, tsidjau bo Ibrahim, tsidjau bo Ibrahim, إنهم خلقي, wontsi piya izo nde ziumbe zahangu, إنهم عبادي, wao ndo warumwa wahangu. Mpare yatimize shahula utsimzililiye, la ilaha illa Allah. Mpare utsimzililiye shahula umnike, la ilaha illa Allah. Mungu ripvoreha, Mungu ripvendza, Mungu ripvendza, Allahu Akbar. إنهم عبادي، إنهم عبادي, wao ndo warumwa wahangu. Mnike. Mtrume Ibrahim hamba ya Rab, woyi kadjaswali maha